Samanantarapaccayo. Kusalo dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ gotrabhussa samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ odānassa samanantarapaccayena paccayo. Gotrabhu maggassa samanantarapaccayena paccayo. Odānaṃ maggassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Kusalaṃ odānassa samanantarapaccayena paccayo. Maggo phalassa samanantarapaccayena paccayo. Anulomaṃ sikkhāya phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Nirodha uddāhantassa nevasaññānāsaññāyena kusalā phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Akusalo dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Akusalaṃ odānassa samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo abyākatassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā vipākābyākatā kiriyābyākatā khandhā pacchimānaṃ pacchimānaṃ vipākābyākatānaṃ kiriyābyākatānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Bhavaṅgaṃ āvajjanāya samanantarapaccayena paccayo. Kiriyaṃ odānassa samanantarapaccayena paccayo. Arahato anulomaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Nirodha uddāhantassa nevasaññānāsaññāyatana kiriyaṃ phalasamāpattiyā samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo kusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanākusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Abyākato dhammo akusalassa dhammassa samanantarapaccayena paccayo. Āvajjanā akusalānaṃ khandhānaṃ samanantarapaccayena paccayo.